Yes. Abegama lenkosi. Xa singene epasikeni, ase singene sifithi sonke. Yes. Abegama lenkosi. Apha tata uSoga awuthi noba umntu makazishumayela kuqala. Oba qha ayazi oba sibheke epasikeni. Yes. Haleluya. Okanye eze azothi zinkokheli molweni tata uNyaka. Yes. Haleluya. Ngoba kuke kwathiwa komnye umzalwane hamba. Eh. Ngoba into oyayithetha ndiyakuxelela ngaphambili. Yo. Wonqena ngoba tata uNyanga akayazi yena into azayithetha. Yes. Kodwa wathi umnikazi ndithe kuwe hamba ndiyakuxelela ngaphambili into oyithetha. Kodwa tata uSoga usibuyisa usithi inkosi yenza imfundiso yokugqibela izobheka emnqamlezweni. Yasiya tata uNyanga umthetho. Ngoba abantu xa ungekho umthetho baza kwenza izinto zabo. Hallelujah. Yo. Ya angile inkosi. Andithethi tata uSoga ngala mthetho ukula ncwadi yeExodus. Ndithetha ngomthetho othe masithandane. Yes. Yo. OlukaThixo uthando. Hayi, ufika ubayo esithi andina 5 rand bhuti yophatha esikolweni. Yes. Ndithi kubayo bayo utheni ungayifuna ngutatakho. Yes. Ngoba ikhona tata uNyanga epokothweni. Ndithi ayikho ngoba alukho uthando. No. Ufika umntu kaThixo tata umvumbe engasebenzi engakhonzi athi ndibona indoda kaThixo engivakalisa ilizwi kandinike imali ndiyofola. Athi umntwana mthetho andinayo imali. Yes. Yo. Lobi. Uyamthanda uKristu. Yes. Haleluya. Ngoba into esiyimisayo luthando xa sibheke epasikeni. Yes. Xa esitsho ndiye tata umvumi Hayi. andinashethi sibheke epasikeni. Unayo nikisa ngeshethi ngoba siphethe uthando. Yes. Fundiswa okugqibela Lobi.